Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ayuhan nabi. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, mari kita tingkatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang telah menciptakan kita dan telah menyempurnakan penciptaan kita. Seterusnya memuliakan kita melebihi daripada ciptaannya yang lain. Tuhan yang telah memberikan kita nikmat iman dan Islam. Bahkan Dia adalah Tuhan. Dia adalah Allah yang menciptakan dunia dan isinya untuk kepentingan kita. Bukan itu sahaja. Dia telah menciptakan akhirat dengan segala nikmat dan tentu balasan siksanya juga untuk manusia. Mustahil rasanya untuk kita mengukur, membayangkan seberapa besar nikmat, anugerah, kemuliaan yang Allah berikan pada kita, makhluk yang sebetulnya tercipta daripada lemah.
Sungguh pun kita makhluk yang paling lemah, bumi, langit, dan isinya. Dia ciptakan untuk manfaat kita. Mari kita sadarkan diri kita akan perkara ini, agar kita tetap mendapat meningkatkan kesyukuran kita kepadanya setiap saat. InsyaAllah. Muslimin muslimat, para pendengar yang dirahmati sekalian, hari ini kita akan teruskan insyaAllah siri kajian tadabbur kita. Dan kita akan pelajari sama surah berikutnya selepas surah Yunus, yakni surah Hud. Surah yang ke-11. Surah yang ke-11. Suratul Hud. Mudah-mudahan Allah beri kita kemudahan, bimbingan untuk memahami surah ini. Tentu mengambil panduan daripada apa yang diwariskan oleh ulama-ulama dahulu yang telah bertungkus lumus menjabarkan, menguraikan maksud firman Allah, yang kemudian mereka bukukan. Dan sekarang kita boleh menjadikannya sebagai bahan rujukan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alif lam ra. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alif lam ra. Kitabun, yakni ini adalah sebuah kitab. Ketetapan, keputusan. Uhkimat, yang telah diberikan padanya hikmah, ayatuhu, ayat-ayatnya. Ayat-ayatnya semuanya mengandungi hikmah. Tsumma, kemudian fussilat, ayat-ayat tersebut dijelaskan, diuraikan. Dan kitab ini miladun hakimin khabir. Datang dan diturunkan daripada sisi zat yang maha bijaksana, yang maha mendalam ilmu pengetahuannya. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, sebelum kita pelajari maksud firman Allah ini, elok terlebih dahulu saya sampaikan sedikit yang berkaitan dengan ulumut tafsir. Sedikit yang berkaitan dengan ilmu tafsir. Ya, sekurangnya supaya kita tambah pengetahuan
berkaitan dengan Al-Quran, khususnya berkaitan dengan surah Hud ini. Sebagai catatan jamaah sekalian, surah Hud yakni surah Makkiyah. Surah yang diturunkan sebelum baginda Nabi hijrah ke Madinah. Jumlah ayatnya tidaklah banyak, hanya 123 ayat. Diturunkan di Makkah lebih kurang 3 tahun sebelum baginda Nabi hijrah ke Madinah. Pendapat majoriti ulama, jumhurul ulama, tadi telah dijelaskan surah Hud diturunkan di Makkah, Makkiyah maknanya kecuali. Saya ulangi. Jumhur ulama berpendapat bahwa surah Hud yakni surah Makkiyah turun sebelum Nabi hijrah ke Madinah kecuali 3 ayat daripadanya. Karena ketiga-tiga ayat ini, insyaAllah akan saya sebutkan, mereka jumhur ulama meyakini turunnya di Madinah atau diturunkan selepas baginda Nabi hijrah ke Madinah. Tapi ada dalam surah Hud yang ia termasuk surah Makkiyah. 3 ayat yang dipercayai, 3 ayat dalam surah Hud yang dipercayai turun selepas Nabi hijrah ke Madinah, maka ini disebut ayat Madaniyah. Yang pertama, yakni ayat yang ke-12. Ayat yang ke-12. Fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaika wa dha'ikum bihi sadruk ayyaqulu laula unzila alaihi kanzun aw jaa ma'ahu malakun innama anta nadhir wallahu ala kulli syai'in wakil. Ini ayat pertama. Jumhur meyakini ini turunnya bukan di Makkah atau turunnya bukan sebelum Nabi hijrah, tapi selepas baginda hijrah, Madaniyah. Ayat kedua, yakni ayat yang ke-17. Ayat yang ke-17. Allah Subhanahu wa taala berfirman, afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu syahidun minhu wa min qabli kitabu Musa imaman wa rahmah ulaika yu'minuna bih wa may yakfur bihi minal ahzab fannaru mau'iduh fala taku fi miryatin min innahul haqq min rabbik walakinna aktsarun nasi la yu'minun. Ini ayat kedua diturunkan selepas Nabi hijrah ke Madinah. Dan ayat yang terakhir, yang ketiga, ayat yang ke-114. Ayat berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa aqimis sholata tarafayn nahar wa zulafan minal lail innal hasanati yudhibnas sayyi'at
Dzalika dzikra lidzakirin. 114. Nah, kesimpulannya saya ulangi lagi sekali, jumhur ulama berpendapat surah Hud yakni surah Makkiyah turun sebelum Nabi hijrah ke Madinah kecuali 3 ayat ini. 3 ayat tersebut, yakni ayat 12, ayat 14, ayat 17, dan ayat 114. Tolong catat, ini kaitan hanya kaitan dengan ilmu pengetahuan ya, tafsir. Poin kedua yang saya sampaikan berkaitan ulumul tafsir, atau ini lebih sekaitannya dengan asrarul balaghiyah. Tanasubul ayat, tanasubus suar, keserasian hubungan antara surah dengan surah sebelum dan selepas, keserasian antara hubungan ayat dengan ayat, ini dijelaskan dengan sangat indah sekali oleh Umar Al-Biqai dalam kitab beliau. Jadi kalau jangan ingin mengetahui keserasian hubungan ayat dengan ayat, surah dengan surah sebelum selepasnya, pelajari kitab itu. Sekarang oleh Umar Al-Biqai. Baik, keserasian hubungan antara surah ini, surah Hud, dengan surah sebelumnya, yakni surah Yunus, yang telah kita beli sama, alhamdulillah, ada beberapa keserasian, tanasub. Yang pertama, kedua-dua surah ini, yakni surah Yunus dan surah Hud, sama-sama dimulakan dengan fawatihus suwar, huruf muqatta'at, yakni alif lam ra. Kedua-dua surah ini sama-sama dimulakan dengan fawatihus suwar atau al-muqatta'at, yakni alif lam ra. Yang kedua, kedua-dua surah ini ya sama-sama diberi nama dengan nama Nabi Allah, Yunus, Hud. Kedua surah ini juga sama-sama dimulakan oleh Allah dengan firman-Nya Al-Hikmah. Jika surah Hud katalah dimulakan dengan firman Allah, alif lam ra tilka, alif lam ra kitabun uhkimat. Kalimat hikmah itu. Kitabun uhkimat ayatuhu. Maka surah Yunus sebelumnya pun Allah mulakan surah itu dengan apa? Alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim. Sama. Ayat pertama sama-sama menyebut tentang hikmah pada ayat di dalam ayat yang Allah turunkan. Dan yang ketiga yang menariknya, yang berikutnya, yang keempat yang menariknya jemaah sekalian. Surah ini, kedua-dua surah ini, surah Yunus dan juga surah Hud, kedua-dua surah ini menyebutkan tentang kisah Nabi Yunus. Kisah Nabi Nuh maksud saya. Surah Nabi Yunus cerita di situ ada kisah Nabi Nuh, surah Hud pun ada kisah Nabi Nuh. Hanya saja dalam surah Yunus kisah Nabi Nuh dzukirat mukhtasaran, hanya disebut dengan pendek saja. Sementara dalam surah Hud nanti kita akan baca kisah Nabi Nuh
lebih panjang, lebih lengkap daripada kisah Nabi Nuh yang diceritakan dalam surah Yunus. Bahkan tuh penceritaan kisah Nabi Nuh dalam surah Hud jauh lebih lengkap berbanding kisah Nabi Nuh yang ada dalam surah Nuh itu sendiri. Ini bermaksud kisah Nabi Nuh yang paling panjang justru ada dalam surah Hud. Yang paling panjang, yang paling panjang. Kisah Nabi Nuh ada dalam surah Yunus, ada, surah Hud ada, bahkan surah Nuh pun ada. Berikutnya, kesesuaian surah Hud dengan surah Yunus, ini menarik. Kedua-dua surah ini memberikan tumpuan pada dalil. Tentang usulul aqidah. Surah Yunus di sana memfokuskan satu di antara ayat-ayatnya, yakni tentang dalil kaitan dengan usulul aqidah. Dasar keyakinan kepada Tuhan yang Maha Esa. Tauhidlah. Demikian juga dalam surah Hud. Hanya saja ada perbezaannya. Surah Yunus, dalil-dalil tentang usul akidah dalam surah Yunus, ia adalah al-adillatul aqliyah. Dalil-dalil tentang kewujudan dan keesaan Allah dalam surah Yunus lebih kepada dalil-dalil akli. Dalil akal. Banyak ayat-ayat yang telah kita pilih menyuruh kita untuk memperhatikan alam semesta. Memperhatikan ciptaan. Bagi kita untuk mengenali siapa penciptanya. Dalil akli. Sementara di dalam surah Hud ini nanti, dalil-dalil yang Allah kemukakan, yang Allah jelaskan, kaitan usul akidah, yakni al-adillatul naqliyah. Al-adillatul naqliyah. Dalil naqli. Jadi kalau dalam surah Yunus dalilnya dalil akli, ini dalil naqli. Firman Allah Subhanahu wa taala. Dan tak kalah pentingnya, kedua-dua surah ini, Yunus dan juga surah Hud, berisikan cabaran. Berisikan cabaran, tantangan, challenge terhadap orang-orang kafir. Khasnya bagi mereka yang terus-menerus menolak bahwa Al-Quran itu firman Allah, atau bagi mereka yang tidak menolak tapi meragui akan kebenaran Quran itu dan firman Allah, mencabar mereka yang masih terus-menerus menuduh Quran itu sebagai karangan dan rekaan Nabi Muhammad SAW. Orang-orang dicabar oleh Allah. Cabaran itu ada dalam surah Yunus dan ada dalam surah Hud. Kalau dalam surah Yunus, cabarannya Allah sebutkan dalam ayat 38. Dalam surah Yunus, cabaran itu Allah sebutkan dalam surah ayat 38. Itu surah Yunus. Am yaquluna naftara qul fa'tu bi suratin mithli wad'u min man istata'tum min dunillahi in kuntum shadiqin. Itu cabaran dia.
buat mereka yang terus-menerus menuduh Al-Quran itu bukan daripada Allah, buat mereka yang terus-menerus menuduh Nabi Muhammad itu pereka, pengarang Al-Quran. Adapun cabaran Allah kepada mereka dalam surah Hud disebutkan dalam ayat yang ke-13. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi asyri amthalarin mithlih muftarayat wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum shadiqin. Itu tanasub, itu keserasian hubungan antara surah Hud dengan surah Yunus. Bukan itu saja jamaah sekalian, ada juga tanasub, keserasian hubungan antara surah Yunus dengan surah selepasnya. Surah selepasnya ini surah Yusuf ya. Ini karena berurutan nih ketiga-tiga surah ini semua diberi nama dengan nama Nabi. Yunus, Hud, Yusuf. Walaupun urutan itu tak menunjukkan urutan waktu mereka diutuskan. Jadi ada keserasian hubungan antara surah Hud dengan surah Yusuf selepasnya. Jamaah boleh lihat. Ini sebagian tentang ulumul Quran ya, bukan tafsir lagi. Kesan yang pertama bahwa kedua-dua surah ini ima surah Hud atau surah Yusuf sama-sama dimulakan dengan al-muqatta'at. Alif lam ra. So ketiga-tiga surah Yunus, Hud, Yusuf semuanya bermula dengan alif lam ra. Kedua-duanya sama-sama diberi nama dengan nama Nabi. Surah ini diberi nama Nabi. Hud, Yusuf. Jadi ada 3 surah berturutan. Semuanya nama Nabi. Yunus, Hud, Yusuf. Ketiganya dimulakan dengan muqatta'ah yang sama. Alif lam ra, alif lam ra, alif lam ra. Masya Allah. Sama. Dan juga yang berikutnya. Kalau dalam surah Hud, nanti kita akan pelajari bisyarah, kabar gembira yang Allah berikan, Allah sampaikan kepada Ibrahim dengan kelahiran Ishak. Selepas Ishak nanti melahirkan Yakub. Ini bisyarah Allah kepada Ibrahim dalam surah Hud. Nanti dalam surah Yusuf ada bisyarah juga. Ada kabar gembira juga. Dan bisyarah itu Allah berikan kepada Yakub. Kepada Yakub. Kan masih zuriat Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan banyak lagi yang tak tidak jelaskan karena itu mungkin terlalu hanya bersifat ilmi. Yang jelas saya surkan ke jamaah ingin mengetahui lebih jauh keserasian hubungan antara surah dengan surah sebelum dan selepasnya. Bahkan keserasian antara satu ayat dengan ayat sebelum dan selepasnya. Satu di antaranya baca kitab Nazmud Duror. Nama kitabnya itu Nazmud Duror. Nazom itu nazom lah susunan, duror itu maknanya mutiara. Jadi kitab itu diberi tajuk Qur'ani ibarat macam untaian mutiara yang indah. Sehingga bila kita memahami dengan betul-betul Qur'ani, kita mungkin tidak tahu di mana bermula, di mana akhirnya. Karena semuanya indah. Mutiara, mutiara, mutiara. Sehingga bila kita membacanya dan kita sudah menghayati, dapat ilmu seperti itu,
Mungkin kita sayang hendak berhenti membaca. Karena setiap kali nak berhenti, ini nampaknya belum berhenti ini. Sungguh pun tadi yang saya baca tadi ayat yang isinya mutiara, yang macam bintang bertaburan, ayat selepasnya masuk indah-indah. Ibarat orang penyelam, atau peminat sukan diving umpamanya, menyelam ke dasar laut, makin dalam, makin indah, makin dalam, makin menarik. Tak naklah muncul ke hadapan, ke permukaan. Kalau boleh terus menyelam. Jika bukan oksigen habis, dia tak nak keluar daripada dalam, karena makin indah, makin mempesona. Itu ada buku yang Tanah Subud Duror, dikarang oleh Umar Al-Biqai. Cari itu. Mungkin sudah ada terjemahan, saya kurang pasti ya. Saya kurang pasti. Saya hanya buku, kitab-kitab lama dalam bahasa Arab yang tak baru saya tidak punya. Mungkin ada terjemahan, ada apa. Kita tak tahu. Ya mungkin. Tapi kalau ingin tahu ya, mungkin ada keperluan, ada apa? Kebetulan mungkin pergi umroh atau haji, cobalah selain shopping baju, shopping perfume tu, cobalah masuk ke kedai-kedai buku murah dan banyak pilihan. Bahkan setengah kedai di buku di Arab Saudi, di Madinah Makkah ini banyak buku-buku yang kitab-kitab yang dirasai begitu memberi manfaat bagi umat Islam, dan karena tidak semua umat Islam yang menguasai bahasa Arab, dia sudah diterjemahkan sama dalam bahasa Inggris atau dalam bahasa apakah dalam biasa. Ya kena usaha. Tidak rugi buat apa koleksi kitab, insya Allah tidak rugi. Baik, itu bagiannya. Poin yang ketiga yang saya sampaikan berkaitan ilmu tafsir ya mas sekalian, yakni tentang background ayat ini, background surah ini. Latar belakang surah ini. Jamaah sekalian, surah ini sebetulnya diturunkan ada background dia, atau latar belakang dia. Saya ringkaskan ya ceritanya. Semua tahu bahwa dua orang penyokong dakwah Nabi meninggal pada tahun yang sama. Seorang yakni penyokong kuat Nabi di dalam rumah, yakni Khadijah binti Khalid Al-Kubra. Al-Kubra radhiyallahu anha, penyokong kuat Rasulullah itu, bermula pada Nabi lantik jadi Nabi. Ketika orang masih muslim, Khadijah sudah Masya Allah. Sehingga cinta bagi Nabi kepada istri baginda yang seorang ini luar biasa. Yang keduanya penyokong kuat Nabi di luar rumah, yakni Abu Thalib, meninggal di tahun yang sama. Dengan meninggalnya dua penyokong kuat Nabi ini, dan orang sangat disegani, Abu Thalib, orang sangat disegani karena pemimpin Quraisy saat itu, berdarah bangsawan. Khadijah Al-Kubra demikian juga, orang kaya, berdarah bangsawan. Seganlah. Jadi karena kewibawaan dua orang inilah, orang kafir tidak beranilah melampau memusuhi Nabi ketika di Makkah. Tapi selepas kewafatan dua orang ini, subhanallah, jara'atul musyrikin, keberanian orang musyrik untuk menentang, melawan Nabi ini sudah memuncak. Sudah sangat memuncak. Penentangan mereka, penghinaan mereka, ejekan mereka, bahkan wartidadi ba'di ma kanu aslamu qablahu. Bahkan ada sebagian mereka yang sudah mulai meragui akan kerasulan Nabi. Ada yang murtad bahkan. Ada murtad. Di Makkah karena memang ada di Makkah ada yang murtad, pernah masuk Islam keluar balik ada. Ya, contohnya umpamanya
Uqbah bin Abi Mu'aid contohnya lah. Contoh itu boleh lihat dalam tarikh. Ya. Jadi Nabi merasa sudah makin lemah kedudukannya. Sementara sebagian orang Muslim sudah ada yang pindah ke Madinah. 2 kali pindah hijrah ke Habsyah. Orang Muslim yang tinggal pun tidak mampu mempertahankan diri. Sehingga boleh katakan tajammadat harakatud da'wah hatta ma kana yadkhulu fil islami ahadun min Makkah wa man hawla bidzalik. Sehingga boleh dikatakan hampir-hampir gerakan dakwah mati. Hampir-hampir ya. Kenapa di Makkah sudah tidak ada lagi orang yang memeluk Islam menjadi sudah baru? Di sekeliling Makkah pun sudah tidak ada lagi sudah baru. Semenjak kematian 2 penyokong kuat Rasulullah. Bahkan semua kita maklum kematian 2 penyokong Nabi ini pada tahun yang sama sehingga dikenal sebagai Amul Husni, kan, tahun kesedihan. Nah, dari sinilah Hakim ramai berhujah. Jadi tidak salah dia kata. Memberi nama bagi hari, memberi nama bagi tahun tidak salah. Nabi pada sejarah pun merekodkan, sejarah Nabi yang merekodkan tahun di mana 2 penyokong Nabi meninggal, ya tentu sedih dibagi tahun kesedihan. Nabi pernah ada nama itu dikenal. Jadi tidak salah hari apa punya hari buruk ya sila. Apa nih? Hari kemerdekaan. Ini tahun apa nih? Oh, ini tahun apa namanya? Ini hari apa? Ini hari alam sekitar. Ya sila. Tak jadi masalah. Tak perlu diperdebatkan. Dalam Islam pun ada Amul Husni. Tahun di mana ada peristiwa tentang Abraha nak menyerang Kaabah karena mereka berkendaraan gajah, ada pun ya peristiwa itu panggil Amul Fil, tahun gajah. Sehingga dalam surat menyurat pun ditulis tanggal sekian, tahun apa, bulan sekian, tahunnya apa? Tahun gajah. Maknanya apa? Ya, pada tahun di mana ada peristiwa gajah, tentang gajah nak menyerang. Jadi kira penamaan tu tadi masalah. Kita sebenarnya tahun kemerdekaan, bulan kemerdekaan, sila. Tidak jadi masalah sama sekali. Apa yang saya pahami, yang saya pegangi hari inilah. Bukan hanya Rasulullah saja, jamaah sekalian, yang dapat penghinaan makin melampau, tapi orang-orang Islam yang masih di Makkah pun lagilah menderita. Lagi menderita. Nabi sholat diganggu, simbah dengan kotoran, Nabi dipijak tengkuknya, dan sebagainya lah. Nah, saat-saat dahsyat seperti itu ya mas sekalian. Ini sebelum baginda hijrah ya. Surah Hud itu diturunkan. Jadi turunnya surah Hud ini, pelajari dalam sejarah ilmu tafsir, jadi pada saat Nabi mengalami kesedihan seperti itu. Ini belum hijrah ya, 3 tahun, lebih kurang 3 tahun sebelum hijrah. Jadi tidak heranlah kita nanti bila kita beri dalam surah Hud, isi kandungan surah Hud ini yakni pengukuhan akidah tauhid. Agar orang yang telah bertauhid, janganlah pegang teman tauhid ini goyah, walaupun cabarannya sangat kuat. Isinya tabsyir, isinya indar, isinya tentang keniscayaan hari kiamat. Nabi sudah sangat yakin, sahabat sudah yakin, keyakinan mereka adanya hari kiamat semakin kuat. Dengan adanya penegasan Allah tentang ada hari kiamat itu ada dalam surah Hud.
Sehingga dalam tafsir Al-Qurtubi, Imam Al-Qurtubi mengutip satu riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an. Beliau berkata, Abu Bakar berkata, Ibnu Abbas berkata, Abu Bakar berkata. Apa kata Abu Bakar? Ya Rasulullah, qad sibti. Ya Rasulullah, aku lihat, aku nampak engkau sudah berubah. Oh, biasa rupanya macam itu. Pertanyaan itu biasa. Abu Bakar pernah tanya pada Rasulullah, ya Rasulullah, engkau dah berubah. Ya, mungkin kalau untuk ukuran kita, petang Abu Bakar itu didorong oleh apa ya? Mungkin seperti mana kita pikirkan, kalau ikut umur, belum sepatutnya engkau berubah. Itulah mungkin kalau ikut pahaman kita seperti itu. Abu Bakar kalau mengikut umur belum seberapa, sepatutnya engkau belum berubah. Ya. Tapi kenapa engkau sudah berubah? Sedang umur nampaknya belumlah, tua sangat. Heran Abu Bakar, Nabi sudah berubah. Apa Nabi kata? Ya Sayyabtani Hud. Abu Bakar, kamu tahu tak kenapa aku berubah? Walaupun mungkin dari segi umur belum sepatutnya. Ini jawaban Nabi ini luar biasa. Inilah jamaah sekalian. Ya, logika nubuah ini tidak sama dengan logika manusia. Logika nubuah Nabi mengatakan, aku berubah. Aku berubah ini Abu Bakar. Surah Hud punya pasal. Coba kalau kita jelaskan macam ini, ramai orang percaya. Pasal surah Hud lah aku cepat berubah. Itu logika nubuah. Logika kita, pasal apa perubahan? Ya, bukan pasal inilah. Shampoo yang saya pakai, dokter kata tak sesuai. Pasal pemakanan lah. Pasal stres lah. Pasal bla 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 mungkin. Itu logika kita. Cara logik yang diajarkan oleh nubuah, oh tidak. Nabi tak cerita sebab pemakanan lah. Sebab shampoo yang dipakai lah. Aku berubah nih Abu Bakar sebab surah Hud. Satu. Kedua, sebab surah Al-Waqi'ah. Dua. Tiga, dengan surah Al-Mursalat. Al-Mursalatul Qadr. Keempat, sebab surah An-Naba. Amma yatasa'alun 'anil naba'il azim. Dan seterusnya keempat, sebab surat Takwir. Idza syamsu kuwirat. Dalam riwayat yang lain, riwayat At-Tirmizi, yang menyebabkan aku berubah ini Abu Bakar, Hud wa akhawatuha. Pasal surah Hud dan saudara-saudara surah Hud. Saudara-saudara surah tadilah Waqi'ah, Mursalat. Pertanyaannya, ingat, ini yang dialami oleh Nabi ya. Nah, ini termasuk sunnah Nabi yang susah kita ikuti itu inilah ya Mas. Rasul SAW beruban bukan sebab pemakanan, bukan sebab shampoo yang salah, tapi sebab memahami, mengerti, mentadaburi, menjiwai kandungan surah Hud, kandungan surah Al-Waqi'ah, kandungan surah An-Naba, surah Takwir. Pertanyaannya, berapa ramai daripada kita agak-agak yang beruban pasal baca mengujikan Al-Quran? Ini Nabi, amalan Nabi ini. Saya jadi teringat. Ini hanya kisah paling pribadi ya. Dulu ketika masih menuntut, seringlah diajak oleh kawan saya, classmate saya.
anak almarhum Dr. Hamka. Sering diajak ke rumah beliau, kurangnya. Ya, sebagai peranak perantauan, diajak kawan datang ke rumahnya, pasti dapat jamuan percuma, seronok lah. Seanggap itu Lailatul Qadar. Tak boleh dilepaskan datang ke rumah. Jadi biasa. Ya, kadang jumpa Dr. Hamka, kadang sempat ditanya macam mana dik pelajarannya, macam mana tak balik kampung, macam mana. Tergerak hati. Rasa bila di rumah beliau ya biasa pakai biasa, tak pakai songkok tak apa. Karena sudah agak biasa, jadi saya memberanikan diri walaupun masih takut tak sopan. Memberanikan untuk bertanya. Tak maaf Buya, saya ingin tanya. Apa yang menyebabkan Buya Hamka ini rambutnya banyak yang putih dan minta maaf buta? Jarang rambutnya. Pasamnya buta lah. Buta. Rupanya rambutnya buta, kepala buta, banyak rambut yang gugur dan banyak ubannya. Cepat. Jawabannya sangat mengejutkan kami waktu itu. Kamu tahu tak nak? Kamu tahu tak dek? Katanya. Saya beruban, saya kata, adakah beruban ini karena Buya Hamka terlalu sibuk? Karena sebagai ketua Majelis Ulama, sebagai ketua hutan ini, mengenai Yayasan Al-Azhar, karena mengarang kitab, karena pembentangan ketah kerja, karena lawatan kerja ke dalam luar negeri, karena mengaruh buku, tak macam-macam lah. Saya pikir itu. Karena tak ada masa sehingga, dia kata, oh bukan itu semua kerja biasa. Yang menyebabkan rambut saya buta dan banyak uban. Yakni memikirkan isi kandungan khutbah tiap minggu. Terkejut saya. Jadi ketua Majlis Ulama, jadi mengarang kitab, berbagai macam kitab, menghadiri berbagai seminar, lawatan sana sini, bahkan menghadapkan tetamu. Baginya itu kecil. Yang berat sehingga kepalanya buta, memikirkan isi kandungan khutbah yang perlu disampaikan tiap minggu. Terkejut kita, tak bayang. Saya tanya, lalu kenapa? Bukankah jika mengarang kitab pun begitu mudah dan lancar tangan Buya? Kenapa nak menyampaikan khutbah tiap minggu pun malah beriskan? Ya, masalahnya saya mesti menyampaikan khutbah di kawasan kita ini, di Kebayoran Baru ya, bila itu ya, masih Al-Azhar. Yang datang ke masjid kita ini mulai pada orang pandai, cendekiawan, intelektual, saintis, pakar, berbagai macam pakar, hinggalah abang-abang becak. Berkata. Yang datang ini ahli perniagaan, korporat, konglomerat, diplomat, hinggalah penjual sayur. Jamaah kita macam-macam. Ada yang punya background, Masya Allah, sosioekonomi yang luar biasa, duduk di rumah-rumah mewah. Ada yang alahai, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang, duduk di tepi-tepi sungai. Saya mesti menyampaikan isi khutbah yang boleh diterima oleh orang yang semua itu. Kalau saya menyampaikan isi khutbah tajuknya terlalu tinggi, nanti yang boleh memahami hanya golongan cendekiawan dan ilmuwan. Ini mungkin yang berikan rendah mengantuk. Tak dapat apa-apa. Bila isi khutbah hanya untuk yang golongan rendah, nanti yang golongan atas yang ini pasti tidak minat, mengantuk juga. So macam mana nak memikirkan isi khutbah boleh diterima, difahami, bahkan diperlukan oleh semua orang dengan pelbagai latar belakang dan lapisan. Ibarat kita masak-masakan makanan, masak-masakan, boleh dihidang, dimakan oleh semua orang. Orang kampung boleh makan, orang bandar boleh makan, orang kaya makan, muda makan, tua makan. Susah kan? Chef yang paling hebat pun tidak mampu memasak seperti zaman. Paling-paling kalau masakan, akhirnya dinikmati oleh sebagian orang. Bagi ABC, masakan yang paling sedap. Bagi yang lain, saya tak nak. Ini bukan selera saya.
Bagi orang bandar, inilah makanan yang paling best. Ini makanan yang paling best di dunia. Pakcik, makcik daripada orang kampung yang susah. Saya tak boleh makan lah, cik. Saya muntah makan. Saya biasa makan bukan macam ni. Tengok. Nak masalah orang kampung ni, orang kampung pula yang lahap makannya. Orang-orang korporat pula, ini bukan makanan saya. Mampu seorang chef. Chef yang hebat yang boleh masak, satu jenis masakan, semua lidah boleh memakan. Dr. Hamka, saya pikirkan isi itu butak kepala saya. Masya Allah. Kita butak bukan sebab itu. Kita putih bukan sebab itu. Itu Rasulullah. Karena isinya memang, surah Hud ini jamaah sana. Kita lihat. Boleh membutakkan kepala, boleh membuat rambut memutih. Ini pernah berlaku. Abu Bakar rasa pelik. Begitu. Itu begitu ya Rasulullah menghayati Allah, firman Allah. Ialah Quran itu di Allah turunkan kepada Nabi Muhammad dan terus masuk sebati dengan hatinya. Bagaimana tidak berkesan? Bagaimana tidak dahsyat? Ya, kita mungkin masih dah belajar, berusaha untuk itu. Berusaha untuk itu. Kalau kita baca novel pun boleh menangis, ya berusahalah belajar menangis ketika baca Al-Quran. Begitulah. Kalaulah pegang ini pun berjam-jam tak terasa. Kita dah berusaha belajar membaca ayat Al-Quran pun. Seboleh selama yang boleh dan tak terasa. Jangan nanti baca buku yang lain berjam-jam mampu. Baru nak baca Quran, baru 5 minit dah terasa lama. Itu maknanya hati kita masih bermasalah. Masih masalah. Itu peringatan untuk diri saya. Itu background dia. Sehingga, mas sekalian, Imam Al-Alusi memberi komentar begini. Kullu dzalika yadullu ala khatariha. Semua itu Nabi cepat beruban kerana isi kandungan surah Hud. Kenapa? Karena kandungan surah Hud ini mengandungi betapa dahsyatnya. Wa adzam astamra'u, betapa agung kandungannya. Wa syarat ilaihi wa waladhi sara sababan li isra'is syaib ilaihi sallallahu alaihi wasallam. Isi kandungan boleh menggetarkan jiwa. Membuat istilah jiwa melayang. Karena dihayati betul ya. Kalau dalam bahasa orang-orang muqarrabin, larut. Jiwa nanti akan larut. Seakan-akan tidak lagi berada di alam nyata. Seakan-akan ya, bukan orang gila ya. Bukan orang gila. Subhanallah. Ini. Karena apa? Tajuk utama. Pembahasan utama. Maudhu' utama. Topik utama. Dalam surah Hud. Ya mas sekalian. Sebagaimana dalam surah Yunus yang sebagaimana jadi berkaitan usuluddin. Dasar agama, keimanan secara umum. Haqa'iqul aqidah. Hakikat akidah yakni tauhid, risalah, al-ba'tsu, tentang kerasulan, tentang hari kebangkitan, tentang pembalasan. Kesimpulan atau tajuk utama yang menjadi perbincangan dalam surah Hud, saya boleh simpulkan begini aja. Jelaskan. Yang pertama, isbatu kaunil Quran min indillah min tariqin ahkami ayatihi wa itqaniha wa tahaddil Arab lil maji'i bimithli. Menetapkan bahwa Al-Quran itu datang daripada Allah. Bukan karangan Nabi Muhammad, bukan ucapan Jibril. 100% daripada Allah. Zat yang hakimun khabir.
Bila ini telah menjadi keyakinan kita, sebatinan kita, lalu kita membaca ayat Al-Quran, yang kita baca itu sebetulnya firman Allah. Kita sedang bercakap dengan Allah. Itu tidak mungkinlah ada dalam Al-Quran ini ayat-ayat yang membicarakan atau yang dibicarakan oleh Al-Quran itu benda yang remeh. Semuanya benda yang dahsyat. Semuanya benda yang dahsyat. Kulu wasrobu wala tusifu. Makanlah kamu, minumlah kamu, tapi jangan berlebihan. Itu bukan benda remeh, kerana yang bercakap itu Allah. Mungkinkah Rabbul Jalil bicara? Itu adalah diresapkan dalam hati kita. Jangan, ini benda ini apa nih? Oh, ini hanya suruh. Oh, ini suruh mengasihi anak yatim. Ini suruh berbaik dengan jiran. Oh, ini supaya jangan tipu timbangan. Kalau yang melarang, menipu dalam menimbang, itu Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Haibat Pengguna, itu pun orang takut, tapi takutnya takut kena saman. Takkanlah larangan menipu, menimbang, timbangan, itu datang dari Allah, tidak rasa takut. Wah, bukan hanya disaman, jika kita melakukannya, melanggarnya, disiksa. Itu satu. Meyakini sebenar-benarnya, surah Hud itu menetapkan agar kita yakin seyakin-yakinnya Quran itu adalah min indillah. Itu satu. Yang kedua, topik utama dan surah Hud yakni tauhidullah. Mengesakan Allah. Al-iqrar bi tauhidir rububiyah. Mengakui akan keesaan Allah dari serba-serbinya. Esa dalam zatnya, esa dalam uluhiyahnya, esa dalam sifat-sifatnya, esa dalam rububiyah, segalanya. La syarikalah. Tidak berkongsi kekuasaan, tidak berkongsi kepemilikan, itu esa lah. Bila Allah kata ana ar-razzaq, aku yang maha memberi rezeki, Allah esa. Dalam arti apa? Allah tidak berkongsi dalam memberikan, mengatur rezeki pada hambanya. Sehingga tidak ada selain Allah yang boleh memberi kita rezeki. Dia yang meyakini Allah Ar-Razzaq. Tapi dia percaya. Oh, tahun ini bisnis ong sebab apa? Semenjak saya pindah rumah inilah. Rumah yang dulu tak bawa ong lah. Rumah yang baru ini bawa ong. Oh, semenjak saya tukar plat number kereta lah. Semua senang. Ini orang percaya atau tidak bahawa Ar-Razzaq itu hanya milik Allah? Tak, orang ini masih menyutukan Allah dalam bab Razzaq. Dia belum menghayati la haula wala quwata illa billah. Yang kedua, ditekankan dalam surah Hud ini. Yang ketiga, topik utama dalam surah Hud nanti, itsbatul ba'thi wal jazaa. Menetapkan kepastian adanya hari kebangkitan dan pembalasan. Berjalanlah ke sana kemari kamu. Bekerjalah apa yang kamu suka. Buatlah apa yang kamu suka. Terbanglah setinggi langit sekalipun. Bermahari jarilah kamu. Berpenat-penatlah kamu. Ibadah ke atau maksiat. Tapi satu hal yang kamu kena yakin. Pasti bila dah mati kamu akan dibangkitkan dan akan dipertanggungjawabkan. Ini ditekankan sungguh dalam surah Hud. Sehingga orang akan berfikir 2-3 kali kalau nak buat salah. Karena nanti akan dibangkit dan dipertanggungjawabkan. Itu yang ketiga. Tajuk yang keempat dalam surah Hud ini. Ikhtibarul bashar. Lima'rifati asanil a'mali. yakni ujian Allah terhadap manusia bagi mengetahui amal perbuatannya.
ujian. Keniscayaan, kepastian adanya ujian daripada Allah terhadap manusia bagi mengetahui amalnya. Itu ada dalam surah Hud. Iya ya. Semua ujian. Senang ujian, susah ujian, sakit ujian, semua. Ingat macam itu rupanya. Mikir macam sehingga hidup berhati-hati. Kepala cepat beruban. Rambut mudah gugur. Allahu Akbar. Dan yang seterusnya. Dalam surah Hud cerita tentang ikhtilaful bashar. Yang berikutnya. Ikhtilaful bashar. Ikhtilaful bashar itu topik dalam surah Hud, yakni cerita tentang kepelbagaian jenis manusia. Perbezaan kepelbagaian jenis perangai manusia. Itu ada di dalam surah Hud. Manusia rupanya bukan satu. Contohnya, ikhtilafu tabi'il bashar hal syiddah warraha. Perbezaan sifat perangai manusia semasa senang dan semasa susah. Kalau senang macam mana perangainya? Kalau susah macam mana? Oh, ada yang senang. Masa senang perangainya, Masya Allah, tetap dekat dengan Allah. Masa susah pun dia lagi kuat tadaruknya pada Allah. Ada manusia-manusia, alhamdulillah. Ada manusia, oh dia dekat dengan Allah. Kuat ibadah kepada Allah semasa senang. Tapi bila ditemu musibah, malah jauh pula daripada Allah. Ada yang macam itu. Atau berlaku sebaliknya. Masa senang dia lupa Allah. Masa susah dia ingat Allah. Ada manusia jadi macam itu. Bahkan ada yang paling teruk. Masa senang pun lupa Allah, masa susah pun memusuhi Allah. Wa'iyadzubillah, wa'iyadzubillah. Itu tajuk utama dalam surah Hud. Wallahu alam. Itu muhasabah buat muhasabah kita. Kita termasuk yang mana nanti, wallahu alam, masing-masing saja. Tak payah untuk orang lain. Keadaan orang kafir, keadaan orang mukmin tak samalah keadaan hidupnya. Dan berikutnya, ikhtilafu tab'il bashar fi qabliddin. Perbezaan sikap manusia dalam menerima agama. Manusia ini mempunyai macam-macam sikap, macam-macam golongan, bentuk, rupa dalam menerima, merespon agama yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu ada dalam surah Hud. Dan tak kalah pentingnya, ini surah Hud ini, tajuk yang ditonjolkan, yakni kisah para nabi. Itu luar biasa itu. Dalam surah Hud ini banyak menceritakan kisah para nabi. Ini ada rahsianya. Kisah para nabi Allah Subhanahu surah Hud, karena ia sebagai tasliyatun lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia tasliyah, hiburan kepada Nabi. Kenapa dikatakan hiburan? Ingat, surah Hud tadi diturunkan dalam keadaan suasana ketika Nabi sedih. Bukan semata-mata sedih kerana kedua penyokong kuatnya meninggal pada tahun yang sama, ditambah pula penentangan, perlawanan, ejekan, penghinaan orang kafir makin menjadi-jadi, jumlah orang yang mengikut agamanya tak bertambah. Nak mengadu pada siapa? So, dalam keadaan seperti itu, turun surah Hud, termasuk yang turun surah Hud, isinya pula cerita para nabi yang Allah pernah utuskan sebelum baginda Nabi. Semuanya rupa-rupanya mengalami nasib yang sama. Lah, rupa-rupanya dahulu Nabi Nuh pun macam tu. Disakiti oleh kaumnya. Rupanya Nabi Hud macam tu. Nabi Soleh macam itu. Nabi Ibrahim, Nabi Lut. Lah, sehingga timbul rasa, kalaulah Nabi-Nabi sebelum aku pun ditimpa musibah besar. Dan bahkan yang lebih berat, Nabi Nuh berdakwah ratusan tahun.
Umatnya hanya, ya Allah, aku berdakwah baru berapa puluh tahun. Sehingga cabaran yang dihadapi oleh baginda Nabi ini, oleh baginda dirasa ringan. Ringan selepas baginda Nabi tahu, rupanya para Nabi pun diuji bahkan lebih berat. Ini namanya tasliyah. Kita ditimpa musibah jamaah sekalian, dan kita yakin ramai di luar sana yang juga mengalami musibah, bahkan musibah lebih berat daripada kita. Kalau kita ada yang begitu, insya-Allah musibah yang menimpa kita dapat rasa ringan. Tapi kalau semasa kita ditimpa musibah dan kita fikir hanya kita seorang aja yang susah, cukupun kesusahan itu tidak seberapa, pasti akan terasa lebih berat. Ini namanya tasliyah. Tapi perlu penghayatan. Kalau tidak dihayati, tak jadi. So, itu surah Hud, yakni surah yang banyak menceritakan para nabi. Kisah para nabi. Contoh, kisah Nabi Nuh. Diceritakan dalam surah Hud yang kita nak pelajari bermula pada ayat 25 hingga ayat 49. Dan ini kisah Nabi Nuh yang terpanjang, terlengkap dalam Al-Quran. Lebih lengkap daripada apa yang ada dalam surah Nuh itu sendiri. 25 hingga 49. Panjang tu. 25 ayat kan lebih kurang. Surah dalam surah Hud tentulah ada kisah Nabi Hud. Nombor 2. Nombor 2 yakni kisah Nabi Hud. Selepas kisah Nabi Nuh. Mula ayat 50 hingga ayat 60. Ya, 10 ayat kan, 11 ayat lah lebih kurang. 50 hingga 60. Selepas kisah Nabi Hud, kisah Nabi Soleh. Kisah Nabi Soleh. Nabi Soleh bermula dari ayat 61 hingga ayat 68. Kemudian kisah Nabi Ibrahim, Tabsyir. Kalaulah kisah 3 Nabi tadi susah. Sekarang kepada Nabi Ibrahim kisah Tabsyir, kabar gembira yang menyerukan kepada Nabi Ibrahim. yakni ayat 69 hingga ayat 76. Itu kisah Tabsyir, kabar gembira yang Allah berikan pada Nabi Ibrahim. Sehingga Nabi Muhammad setelah diceritakan kisah yang duka cita, kisah tentang sukacita. Kemudian kisah Nabi Lot. Ini Nabi yang hidup sezaman dengan Nabi Ibrahim. Allah sikan mulai pada ayat 77 hingga ayat 83. 83. Lepas itu kisah Nabi Shu'aib. Kisah Nabi Shu'aib bermula ayat 84 hingga ayat 95. Dan yang terakhir yakni kisah Nabi Musa bersama Fir'aun. Dikisahkan dalam surah Hud mula ayat 96 hingga ayat 99. Tengok, susunan kisah pun ikut susunan masa kenabian para nabi. Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lot, Shu'aib, Musa. Kan diurut. Dalam Quran kisah ini pun diceritakan secara berurutan. Dalam surah Hud. Kisah-kisah ini tujuannya di-highlightkan oleh Allah sebagai tasliyah bagi Nabi. Ketika Nabi dalam keadaan yang seperti itu, susah, mencekam, dihina, diejek, diserang dan sebagainya lah. Hampir-hampir tidak ada penyokong lah di muka bumi, tapi tidak penyokong. Tak penyokong. Surah Hud turun. Surah Hud turun. Masya Allah, itu luar biasa itu. Itu luar biasa. Jadi akhirnya, dan pada saat itu juga Nabi di Isra Mi'rajkan kan? Isra Mi'raj itu betul-betul lah tasliyah Allah pada Nabi, tasliyah nyata itu. Seakan-akan dengan di Isra dan Mi'rajkan Nabi,
pada saat Amul Husni ini beberapa tahun sebelum hijrah, ketika Nabi sedang susah itu, seakan-akan Allah berkata begini, Muhammad, jika kamu merasa di bumi ini sudah tidak ada yang menyokong kamu, jika kamu merasakan bahwa seluruh orang di bumi ini memusuhi kamu, tak ada tempat yang selesa, yang aman bagi kamu, salah. Sekarang mari aku tunjukkan. Nabi diperjalankan Makkah ke Masjid Aqsa. Diperlihatkan kisah umat-umat dahulu. Umat-umat dahulu dikisahkan, diceritakan. Termasuklah kan Fir'aun, Masyutah, kan. Tuh tengok orang dahulu macam nabi-nabi ini. Lalu dibawa ke langit, menemui para nabi yang telah meninggal sebelum baginda Nabi. Daripada Nabi Adam hingga Nabi Ibrahim. Bukan itu saya, naik terus. Semua malaikat hormat. Dimuliakan Nabi dimuliakan oleh para malaikat. Jadi seakan-akan kalau kamu merasa dah tak ada penyokong di bumi, jangan terlalu sedih. Aku nak tunjukkan siapa penyokong kamu. Sekarang terbukti penyokong kamu itu para malaikat. Tengok semuanya menghormati kamu, semua menyokong kamu, semua. Lalu apa artinya penentangan manusia, makhluk di bumi itu pun hanya sebagian, jika penghuni langit semuanya menjadi penyokong kuat Rasulullah. Coba ini kita berfikir sederhana saja. Apalah arti penolakan yang dilakukan oleh sesengah orang kepada Nabi, sedangkan Nabi ini disokong, didukung oleh penduduk langit, yaitu pada malaikat. Jadi menjadi gembira. Sebab itu balik daripada Isra Mi'raj, perjuangan Nabi lagi hebat, lagi bijaksana. Bijaksana, hebat, tidak ada yang dapat menandingilah. Nabi telah mencapai kemuncak kebijaksanaannya. Dan betul, satu pindah ke Madinah, satu persatu peperangan dapat memperoleh kemenangan yang luar biasa. Tak silap. Jadi ada kaitannya dengan sejarah. Begitu cara Allah menguatkan keyakinan seorang hambanya, apalagi seorang nabi. Sebab seorang nabi wajib lebih dalam keyakinannya kepada apa yang Allah sampaikan. Dia mesti orang pertama, ia mesti punya keyakinan kuat sebelum nanti mengajak umatnya meyakini. Kalau Nabi sendiri tidak yakin, tidak kuat, macam mana nak menyerukan dakwahnya? Sehingga Quran mengakui, amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbi wal mu'minun. Itu dalam surah Al-Baqarah. Rasul telah beriman kepada Allah, kepada apa yang diturunkan kepadanya. Wal mu'minun, barulah orang beriman. So Nabi kena beriman dahulu, kena kuat imannya, baru mengajak orang beriman. Tapi kalau Nabi pun goyah, Nabi sedih, Nabi putus asa, macam mana kita umatnya? Senang kita punya alasan. Kalau kita tak percaya, patutlah Nabi pun meragui. Kalau kita ini berputus asa menghadapi ujian, ya wajarlah. Nabi sendiri pun putus asa. Senang kita beralasan. Tapi Allah tidak menghendaki seperti itu. Jadi, tasliyah. Itu topik yang akan Jadi Nabi memberikan isi kandungan surah Hud yang sebegitu banyak dan penting-penting belaka. Ada tasliyahnya, ada tafsirnya, ada idzannya, ada benda yang sangat menakutkan karena hari kebangkitannya. Nabi renungkan dan diresap dalam hatinya. Tiba-tiba sehelai demi sehelai rambut yang duduk di kepalanya berubah warna. Jadi uban. Yang mungkin menurut fikiran Abu Bakar, belum masanya beruban, kenapa sudah berubah? Jawaban Nabi, subhanallah. Ini logika nubuah ya. Memang tidak mudah memahami logika nubuah ini jamaah sekalian. Ada kepunca uban karena memahami surah Hud. Kan logik kita jangan kan tak susah nak menerima. Tapi itulah logika nubuah. Sana bagi satu contoh ya Mas.
Kalau kita senang, kemudian kita menolong orang yang susah, lah. Bila nanti sudah senang, senang, akan menolong orang. Pasti menolong orang yang susah kita tolong. Karena dahulu pun susah, dan dia senang karena dahulu kita beri pertolongan. Pada masa senang, kita pula termasuk orang susah. Walaupun tak susah orang lain. Bila kita melihat yang ditolong oleh ini orang lain yang susah, dia tak tolong kita, wahal kita susah juga walaupun tak susah mana. Apa agak-agak perasaan kita? Logika manusia, logika kita. Mungkin kita, tak patutlah. Dulu susah, tolong. Sekarang susah, dia senang. Orang lain pula yang ditolong. Sepatutnya saya lah yang pertama dia diberi. Kenapa berikan orang lain? Itu logika manusia biasa. Macam itulah. Cara berfikir kita seperti itu. Tapi cara berfikir kenabian lain. Logika kenabian lain. Nabi membuat kota Makkah. Betul? Kota Makkah. Nabi banyak harta rampasan perang. Betul? Siapa yang Nabi bagi lebih? Yang Nabi bagi lebih satu orang Makkah. Perang Hunain, orang Makkah yang baru masuk Islam. Bahkan ada yang pernah memusuhi Nabi. Fathu Makkah, demikian juga. Mereka diberapa macam-macam. Orang Ansor yang dahulu 10 tahun lepas menolong Nabi, menolong sahabatnya ketika hijrah ke Madinah. Nabi hijrah ke Madinah, misalnya hanya sehelai sepinggan. Orang Ansor yang banyak berkorban menolong Nabi dan sahabatnya. Muhajirin. Sekarang Nabi senang lenang dapat apa? Kenapa dibagi orang lain? Kenapa Ansor malah tak dapat? Waktu Ansor sama sekalian masa itu, ya agak kurang puas hati. Kenapa bagi orang lain? Kenapa kami tak dapat? Itu logika kita, manusia itu. Jawab Nabi sederhana. Oke, aku bagi kamu apa yang kamu nak, tapi aku tak balik Madinah, aku tinggal di sini saja. Atau aku bagi harta ini kemana ini kepada orang yang baru Islam, sudah baru di Makkah, dan aku akan balik Madinah bersama kamu. Sekarang kamu pilih mana? Kamu dapat harta, tapi kamu tidak lagi duduk dengan aku di Madinah, karena aku tinggal di sini. Atau kamu tak dapat harta, aku tak bagi kamu, dan aku bersedia balik ke Madinah bersama kamu. Ansar rupanya, kami mau engkau ya Rasul, kami mau engkau Rasul. Tak dapat pun tak apa. Sebab kalau orang Makkah dibagi harta, patutlah mereka itu asalnya orang kalah, orang dikalahkan bagi. Yang keduanya, ini logika yang luar biasa, yang susah kita nak paham. Menurut Nabi, logika nubuah, sahabat Ansar sudah dermawan. Terkenal dermawan daripada awal hingga akhir. Suka memberi. Dan itu sifat yang mulia. Nabi tak nak orang yang sudah punya sifat memberi ini tiba-tiba menjadi peminta. Itu Nabi tak nak. Itu logika kenabian. Seakan-akan Nabi kata, wahai Ansor, selama ini kamu ini sudah menjadi orang yang suka memberi. Beri. Tak kira banyak atau kami memberi. Dan itu bagus. Al-yadulnya kolmas. Dan aku mau kamu akan terus menjadi orang yang bergelar pemberi. Kekalkan itu. Aku tak mau kamu bertukar. Bertukar kerjaya. Daripada seorang pemberi menjadi peminta. Buktinya apa? Kamu nak itu. Nabi tak nak. Dia sudah memberi itu, biar terus memberi. Jangan jadi peminta. Tengok. Mampu kita mengamalkan logika nubuah seperti itu. Sedangkan cara berpikir kita pasti tidak seperti itu. Kita mungkin berfikirnya, apalah dia betul-betul tak mengenal budi lah. Dulu saya tolong, dia pula melancong kawan orang lain yang diajak. Saya ada diajak, wahal dahulu saya sering ajak dia.
Kalau ikut Nabi, jangan kecil hati. Karena status kamu tetap mulia. Kamu tetap menjadi berstatus pemberi. Kalau sekarang kamu minta, dia ajak kamu sudah berturun darjah kamu menjadi peminta. Dan Nabi tak mau umat Ansar seperti itu. Coba, hebat tak hebat macam itu. Tapi tidak mudah. Tidak mudah. Itulah Islam. Itulah Islam. Dan orang yang dipemberi ini, orang yang memberi itu, akan berada kebahagiaan yang pasti. Ya. Orang memberi itu pasti akan bahagia. Bahagia sebab memberi itu jauh lebih hakiki daripada bahagia dan senang kerana menerima pemberian. Ya. Begitulah Rasulullah SAW mengajar kepada kita. Jadi, kepribadian Nabi, dipanggil Syama'il Muhammadiyah ini, hendaklah dicontohi semuanya. Ya, kita warisi. Jangan kita hanya mewarisi ajaran Nabi daripada ajaran tertentu saja. Keseluruhan. Kan uswah hasanah. Termasuklah yang mungkin kita amat susah dan berat melakukannya. Justru yang paling berat itulah yang hendaklah kita beri tumpuan lebih. Tumpuan lebih. Jamaah sekalian, itu sedikit background berkaitan dengan surah Hud. Boleh dikembangkan, jamaah boleh baca sendiri ya. Dalam kitab ilmu tafsir, bahkan dari segi bahasa boleh baca kitab Al-Asbah wa Nadhair. Wah, itu luar biasa itu. Itu bagi yang minat tentang bahasa Al-Qur'an, baca rahasia bahasa Al-Asbah wa Nadhair. Oh, itu luar biasa itu. Jika ada kemampuan dan ada masalah. Kalau tidak, ya terus baca tafsirnya saja. Karena itu lebih kepada bersifat ilmiah biasanya. Bersifat ilmiah. Walaupun bersifat ilmiah, itu boleh membantu kita rasa kagum terhadap Al-Quran. Itu faedahnya. Manfaat membaca buku, kitab seperti Al-Asbah wa Nadhair, Nadhud Duror, ya. Karena itu bersifat ilmu, ya. Bersifat ilmu. Kita mungkin susah dalam mempraktikan. Tapi ianya dapat membantu kita untuk memiliki rasa kagum terhadap Al-Quran. Bila kekaguman kepada Quran ini meningkat, insya Allah takzim kita pada Al-Quran pun meningkat. Itulah. Takzim kita meningkat. Bila takzim meningkat, bila kita tak buat suruhannya, walaupun surah itu mungkin hanya sunat, merasa sangat bersalah. Rasa bersalah itu sangat kuat. Bila takzim kita kuat pada Al-Quran, jika kita tak buat, tak tinggal larangannya, walaupun larangan itu mungkin Allah hanya kata kariha, ya bukanlah peringkat haram, tapi rasa bersalah itu sangat kuat karena Allahu Akbar. Sungguh pun larangan ini tidaklah begitu berat, tapi yang melarang ini Allah. Allah itu maha agung. Jadi karena ingin memuliakan Allah dengan sebenar-benarnya, hatta larangan yang paling ringan pun ditinggalkan. Karena Allah itu maha agung dan ingin mengagungkan segala perintahnya, hatta perintah yang tidak sampai peringkat fardu dan wajib pun, dia tak akan tinggalkan. Pasti akan dibuat. Itu tujuannya. Sehingga orang-orang dahulu itu macam itulah. Kekagumannya dalam kepada Al-Quran ini sangat luar biasa. Karena kefahamannya kepada Al-Quran ini bukan hanya dari satu aspek. Ingat tempoh hari saya pernah kan itu ada banyak kita atas itu ya. Ada orang minat Al-Quran dari kalimatnya aja, bayangkan. Mengkaji kalimatnya aja. Yang saya tempoh hari lah. Karena kalimat Al-Quran tidak ada yang sama. Maksud saya begini. Jika dalam Al-Quran ada kalimat yang berbeza bunyinya, walaupun yang berbeza dari jumlah hurufnya, maka makna yang dikenakan pun tidak sama. Itulah. Di dalam Al-Quran, katakanlah, di dalam ayat ini ada umpamanya apa? Kalimat fa. Di situ thumma. Di sini fa'a'rodo anha. Di sini thumma a'rodo anha. Maknanya lain. Yalah, kita tahu maknanya lain karena fa, lalu, thumma, kemudian. Tidak hanya setakat itu. Maksudnya,
Kenapa dalam ayat ini pakai tuma, kenapa dalam ini pakai fa umpamanya. Oh, itu dikaji oleh ulama dahulu luar biasa aja Mas. Sehingga menimbulkan rasa kagum yang hebat, yang lebih lah kepada Al-Quran. Itu manfaatnya. Itu manfaatnya. Bahkan yaitu sebagai kaitannya dengan ilmu-ilmu bahasa, ulumul Quran ya, dan banyak ya. Ilmu Quran dari asal mana? Khasnya daripada sebab asrar balaghiyah. Itu paling banyak sekali mengungkap ya, mengungkap atau membongkar banyak rahasia Al-Quran. Waqafat wa asrarul balaghiyah. Balaghiyah kaitan dengan apa namanya balaghiyah itu. Itu luar biasa. Buku-buku itulah ya, banyak. Al-Asbah wa Nadhair contohnya. Tadi saya sebut tadi Nazbud Duror, Fitati Biswar, Fitati Biswar, Bi Asrori Tarti Biswar, Nazbud Duror, Untayan Mutiara. Itu sebagian saja, banyak lagi boleh dikaji. Hanya itulah kalau mampu bahasa Arabnya supaya dapat maklumat yang jelas, ya, yang jelas, yang tepat. Kalau tidak ya terjemahannya tak apalah. Sebab bagaimanapun juga terjemahan tentu pasti ada sedikit perbedaan dengan aslinya. Sebab maksud penulis aslinya tidak mungkinlah sama dengan maksud yang difahami oleh penterjemahannya. Itu sudah pasti kan. Kita menterjemah, kita memahami seperti itu. Tapi belum tentu bagi si penulis yang asal maksudnya seperti itu. Itu biasa. Ya macam Quran lah. Quran dengan terjemahan Al-Quran mana sama? Tidak mungkin sama. Quran itu firman Allah. Terjemahan itu fahaman seseorang tentang maksud Al-Quran. Apakah sama apa yang difahami oleh kita dengan maksud sebenar daripada Allah? Ya tentu tidaklah. Sebab itu antara satu terjemahan dengan terjemahan yang lain biasanya berbeza-beza. Itu biasa itu. Adapun mungkin ada yang salah, ada yang betul, ya pasti. Boleh jadi betul semuanya, karena melihat di sudut yang berbeza. Boleh jadi ada yang betul, ada yang salah. Hanya jangan, satu hal yang perlu kita hindari, jangan kita kata, pemahaman saya tentang ayat inilah yang sebenar-benarnya yang dimasukkan oleh Allah. Itu jangan. Jangan kita mengklaim pemahaman kita ini 100% sama dengan apa yang Allah. Itu yang tidak boleh. Akhirnya kita mengklaim kebenaran. Sehingga nanti kalau kita membiarkan begitu, nanti apa saya pemahaman orang tentang agama yang tak sama dengan pemahaman kita akan katakan salah. Itu bahayanya. Itu tidak boleh. Berpikir seperti itu tidak. Bukan tradisi kesarjanaan sarjana dahulu. Tidak ditradisikan oleh Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam An-Nawawi, oleh Mu'tazilah. Tradisi mengklaim kebenaran itu tidak ada. Itu perlu dielak ya. Jadi saya pertanggungjawaban ilmu mesti ada. Ya Mas sekalian, nampaknya sempat menyampaikan mukadimah dan pengenalan. Belum sempat kita memulakan tafsirnya. Insyaallah kita akan sambung pada kesempatan yang lain. Yang benar pada Allah jua, yang silap kelemahan diri sendiri. Mudah-mudahan Allah tunjukkan kita jalan yang diridhoinya. Mari tutup dengan bacaan tasbih kibarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal asr. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.